早晨，歡迎翻到嚟呢個 channel 啊！好耐冇揸機拍片啦，其中一個原因咧就係因為我覺得，咦，好似好多嘢都已經影過啊！即係譬如我啲朋友啊、親戚嚟咧，帶佢哋去 road trip 去 Blue Mountains 去酒莊，咁都影過，所以咧就冇好大意欲想拎部機出嚟拍 vlog 俾大家睇。但係今日咧，我哋有試啲特別嘅嘢，就係咧之前冇拍過俾大家睇嘅，我哋都冇玩過，就係去玩呢一個 go karting 啊，係 outdoor 嘅 go karting。咁今日咧，我哋就同一班朋友啦一齊去，我有 Billy 啊，有 Billy 啊，有 Samson 啦，仲有另外兩個朋友一齊玩。我哋而家咧就揸車，大概咧20零分鐘到啦，去一個叫做 Eastern Creek 嘅地方去玩呢個 go karting。而家行啦，拜拜。I've got a million emails that I haven't read, got a brake pads. 我有啲緊張，其實我好驚暈，我好驚頭暈啊！應該就揸得安全啲啊！揸得安全啲。哇！呢嚿咩？裏邊係有個室內嘅牆嘅。我都唔知喎。哇！我已經聽到啲聲喺嗰邊，好似好大咁喎個牆真係。80 kilometers per hour。Billy， 你今日咩狀態啊？我今日係 Max Verstappen。你今日我今日係唔係 Hamilton 咩你？我係香港而家啱啱睇完條片咧，準備咧就過去嗰邊上車啦。呢度咧就嚟攞呢一個嘅頭盔。有份睇嘅咩？係啊，好少機會有得睇啦。Last in the radio.
晏晝嚟到呢一間度食午餐。Si sa, noi del sud parliamo a voce alta, si sa, noi del sud facciamo discussione imposta, siamo allergici alle strisce, di restare in fila non ci riesce neanche ai funerali. Si sa, noi del sud leggiamo libri a stento, si sa, noi del sud collezioniamo caffè a scrocco, imbattibili nel lancio di parole dai balconi, siamo tesserati al club delle comari. Se prende spazio l'indifferenza, resta il silenzio di un condominio anonimo. 早晨，喺你睇緊呢條片嘅時候呢，我哋已經離開咗 Sydney 啦，我哋已經唔再喺 Sydney 啦，我哋去咗邊呢？我哋喺呢一個 暗啲先，係啊，咁就見到啦。我哋而家咧喺 Avalon 嘅機場，因為咧我哋呢一個週末咧係會去 Melbourne 探佢嘅 friend， 同埋我都會探下我嘅親戚咁樣。係啦，只係嚟2日啫。你睇下 Melbourne 嘅天氣非常之靚。我哋今朝離開悉尼嘅時候咧，都係好多雲啊、陰天啊咁樣啦。但係嚟到 Melbourne 之後咧，勁好天，勁好天，晴空萬里。但係 Melbourne 俾我嘅印象以往都係唔好天。因為我哋上次嚟 Melbourne 嘅時候嚟咗5日定唔知4日，有3日都唔係幾好天嘅，係啦。但係今日一嚿雲都冇啊，超靚喎，係啦。咁我哋而家咧就等緊 Gigi 個 friend 嚟去接我哋，我哋咧就會喺 Geelong 啊，係咪啊？係啊，喺 Geelong 玩一陣先，因為咧我哋嚟咗 Avalon 嘅機場啊，咁所以就去附近 Geelong 嗰度玩一陣。上次嚟 Melbourne 咧都冇去過，今次咧就去睇下啦，睇下影到啲咩俾你哋睇啦。我哋一陣再講啦，拜拜。哇！超級好天啊！係啊，你繼續行啦。Hello。Hello， 我哋咧啱啱食完嘢，食完早餐，咁而家咧阿 Gigi 個 friend 咧就帶我哋嚟到 Geelong 嘅海邊嗰邊咧，因為好曬啊，嗰邊個曝光太勁啦，一陣間咧再影俾大家睇。而家我哋就嚟到 Geelong 嘅海邊睇下呢一個咁藍嘅大海，因為今日超級好天。咁我哋咧就過去對面馬路啦。You got the whole world pressing your face, and when you look around, all you see are stars. What they say, they don't know. It's like a paper cut that seems to grow until all that hurt. 啱啱見到嘅直升機咧，就係呢一個啦。大人95蚊，小朋友85蚊。玩幾耐咧？呢個冇事，好似冇事。哇！係啊，呢個邊度嚟㗎？一個好長嘅碼頭，一路沿過去。係啊，好長好長好長。我哋過去睇下啦。And heaven only knows how far it's really gone. You're down on your knees with a heart on your sleeve, and heaven only knows.你係咪換咗我哋嗰啲？唔係，黐線，講啲咁嘅嘢。誒，呢個好似 OK 啊，睇下幾靚喎，幾大個呢個。Action！ 1、2、3，喂，1、2、3，好啊。 OK 啊。